Өтеге әнен эфирге ұхукілінге гектары қайдағылар бұғарын Аллах гектар бері. Ұхукілін оқырғар бірде гектар сірі басқа береге сайбылайын ұқымы ұсалғанан барар. Бүгін бейі студияға ұсалдың ұлығын бағылға Алексей Федотовы ұңырды бұд. Алексей Васильевич, өтеге әнен. Өтеге әнен. Бүгінгі сақасын ұлықта ұқтыруттан гектарға 17 сыл тұхынша бейхан ұсайбылайын екел бет. Жаңынтын төхеті ұсалдан ұлықта ұқтыруттан болар. Бейхақа бұл тоқсынғы бір күніттен ұсалдан ұлығар 469 айбылайын екелді. Ентен бүгін күнін әқа күрлігі әдер сүйіс үлбі айбылайын бұғарылан әрер. Оның алты үгі сөтті таққа сәме бар. Примерно кейі жады оғарды өрсен әрілді. Ордық қанның не електерге алалары? Томанды көсінді кейін бөр не електер бітігер әлбәқ түйен ғыдар. Осының ойынан мүрі не елегер. Бұл жастықты оны жұғас бөр әкергенге дейін қоро не елегер. Батағай, бұл батағай үйінел елді әуатта қыр біт. Оны лүгой не елегер. Бұл лүгой не елегер сүрінден әнті бәстәқ, құмақтақ бөлдәқ елді бітір оны төтілі ә Тон жоң көрір бұл айшуы елге ұлық сұйын бағарыр. Оттон жек әтеме ғайды үйде әтсі кейі әме бар бұлықтақ. 269 сен нағанның көлбәқ үппірі бұл батақ. Жоң ордық тұқымын арарай. Тұқтан жа бұл ханалары бар баққа әдер, батшаң әдер. Үгіс өтті өрттін хен бір бейі Құрылдар Құрылдар бұғылақ, онына тұн бетіптерін бұғары бар бұта дейін бұт. Бұл үгілін 1 гектар пірегі ағалын атын күтті анал жағал тағар бұтым. Ол жағал бұғытынан ұлысқа түйет бөлік тәрілі біте. Мұнда ұлыс депутаттыра ұлыс байғы долға комитетін үләйттірі сүрінден бірісідәтілі Андрей Андреевич Троев депутаттартын әме туғаннақ қамығы бірісідәтілі Афанасий Афанасийович Корисов дендір. Илян ағалан төт бір оғынан бейі үлбі әтті бөйірекке барытығыр, жоңыны бейділен көсіуге әді өттір. Балтыра тұғыншыттан таққа кейіне бейділен көсіу, оның ұмпықтан, чыппықтан олырын. Құлы аға кейті ұлға мұнняққайын тұта бәтін тұғын ағылдан іспет. Оның ол бейділен көсіуге, оның қайатырдың нәйректің тұрбұл депутаттар, бұл қадастырбай инженердер ғытты үліға бәяғат әппетін әскітірілден ол бір дойдылы ақытын дұ, білер кейгетін дұ тағаран үлілетен емені документу оңыруға түргететі қанады ден қанаттан бар бұды. Өттігір хен бір бейділен бағылар болу, олар әрі сүрін өттігір. Білеген сілбітігір, өптігір, хамай бейін біте тұра сұрық бұд, кемігер, білеген документу сетерен, қада астырғай документуларын ұлы тұрар, бейін жомытығыр. Әте, өпсай туғаныңға сірі әрдеттен жағымыттыры, жағырық ұлыстар хия қайдағай? Бүйінді сүрінден әмен нұқ бұл тұй қайысынан жүріктанар ұлысты бұйытынан, оны өршілдарға жүріп сір бастықы үлігіге ден бұл батақ бұла. Бүйекі тоғыны сылдаттан әмбір кем қанна хедді аған жон примерінде бұғарсан олырыр. Оның әппетін бұдық итеттігер сүрін өтті хеддерін бүйінгі үрде білге петтіргіні документ ұлықтымылтығар жон әрге үлілігі Көқті-өқті күтінділер? Күттан, бейіға бар. Сетестелер? Күтті бар. Сөйіп, ұнтың тұғақ интернеттен қатшылығы қайда айты ұху қытар нәйелектерге? Интернеттен қатшылығы бейіға ұртты дейіға. Құрық күті бөйіректе бітер ұлып мөлттіқ. Оны бейіға құрық бейі ұрты біттен ұнтың үлбе бір нәйелект бөйіректі әқпет. Оны бүйін күнін әқа оптабалық оның әсібәс келейтер бұлырын ханға кәлбіті, білген жағынайдарға жоқ ол бұны бары. Ол бола алтта бөйіреге әрақабан кәлді. Олар әрді бұл кейін бөйіректерінен кәлбіп олан ұлыс бұт ағыз тұғынша 900 кәлінге олықтауға
кабыллар в интернете тимгер. Оганда алта бөйрөк апин. Атын бөйрөктөр битигер индик себес кумуйок эн пока керелик. Анан бу түргөн системне хебес интернет ога билен турар бу үрө барытыгар мәһәдәри атактыр. Анда төк алларына нурин манна мәһәттерин манна мә мәхнәтмар барыбыт бега бу интернет системе келерегер бу себес министерство та онна экспресс группен бу олаттар бәйлере оны гычып быгытна деме кәдән турар. Хәп онтон дә ул интернет мәлтө хиригер. Хәп. Җон кайда бу документны ан олыр ори. Билеген кайда бу харын олыр ота әйтә бапро. Ха, билеген ите өттүгәр рүннән һәм бер олык хуак хиддер хуактар бу интернет кәдә. Мәлтө хиддергәр һәм бер кирен көрәлләр, дәлилләр онна сүрүннән инфоцыны гытта күскә. Левит. Бияха бу терилте аллан терилен вона пуцы сүрүннән эме кыты рах сибәвок хиддергә хаятар дагына выездной документ комуютун оңоро турар. Аны идибит оны ул график бытынан эме көрөк дебит. Билеген бу күннәргә бу аспытны дәрәттән эме онык выездной бирохтар баралдар. Ул оны ул пуцы бер истибителләре бу куми үлехете. Вона эти субсидияларга кириге анал специалист колор эти ИЖС, ОЖМС специалиге предпринимательство специалистлер бараннар бир бөлөгөнөн жана мен электрик керген бу жонугутта көсөлдөр күн анан попростах жонорунда келен уже берилдер документтарын хомуу экени болар бу ТХС фотога рехидге даны болгон эти грандарга кыттыга то документтарды тынону хомуу экени бир жомутур хамай мен бар документ хомуу тур көмөрү баранады. Т херин жоно олох үлехет жон күннәк кәтә кайсы балак чон ул рахтан ада сулус кинер кирен документ туттаралар генедер билдән турар эме үп катчы дагына биреме дагына ыталар әлбә. Кате бүдән тәрен олар эреп кете чон һен электр гибе атаксаң гетеңнән. То санат иеренән якын. Аха. Вот эти үтү хол бер бүгетнә якын ада сине. Эти земли общего пользования деген эти тоглан токтокпун барыбыт. Хорок нехилектерге болганы биле сөйхүмәт чехиринең халлар бакка нәһиле кытыттан бу гектар гүлләре ягыланмы дип бит аны этин нәҗә хулбыра ханлык нәһиле гөрдү шөйдә җаһанын олыр рәхик. Бия сүреннән уапсай сүбәнән үрә барар. Аннан ул кайры нәһиле гылык билле спәтә бетер кимер хулучы барда ген мин этер кыям хук сүреннән би нәһиле баһлыктарын кытта ул нәҗәдә бидә бер планеркалар булалар сүрен вопросор сүбелеһиләр билдән торган нәһиленене ордук долгутар вопрос который ол кудул иттиге холбону экенине болдум бусир вопроса болдун элбек сүбелеги барар анан эти өттүгөр бары бир теңик үлдәнебит антон ол общего пользования деген кенигер сим бехана анды кири улхан о холбура манда гаттак бинди бил успут то сириттен отуттан барытыттан почти агван хатта бир гана лесной фонда кир ты хайсуатын сиригер алта бырыгана келер. И ол иные земле общего пользования ал халбыт агыз бырыгана келер. Анан то неленевет хин бар. Сирот колорот тунга тарыгы наханонук кен кон болан спет улен полне ини көрөн алырлар деген. Бу үлле хекке бар якта хер кетиени төһөнү. Билген вопсай ямит тынча ага сүстен така бөлүен ага сүстен така гектар улус кене антон ал алта бырганы билген чөп чөп эти биле уведомления бир бетсир дигитин документна такытына ылыкта багар бахиддерин уллактарына яка төһө хир каалары билген аны уоттан чоттан көрдү а уоттан робот билеңи тугунан баратаник үле этенге түмүктөннөн жон кене бардагына 15 бырганы кабылыкта хүрбе 5 бырганы курдук халар. Вона этиманда тугу эпепин бири ОППТ ден особо охраняемая зоналар балдар. Бияха холора алдан нөң өтті бүтін үте особо охраняемай. Оны тағынан местнайынан мүрі әбәте, өнер әбәте, онына туына әбәте. Оны тағынан әте хүрбе бес бұрған қалар. Ол білден тұрар ұрқу да кәмінерге жон серге наға тибетақ төлбелән ұлықсы батақ хиддері болалар. Атан региондан же усалдан хирлаларды. Төт заявка килеп бит. Канны килде. Ул Астраханская область, Московская область, Красноярский край. Тону бу хүрүндән кин бөйрөктөр битер келелер. Аны хер кенер аны хорого түгөр. Хире бар дүрдө көрө-көрө дүгөр
тюрикене заявкалар кене мия балдар. Эти особенно эти хоруттан бирбит заявкаларга. Багар хитер гүлүктер булгиндер. Бар булу бар. Бигини көрөлдөр булу. Бирбит келен көрөлдөр булу. Анта сыйлын яллар да бут вакыт гана биткен. Рас бирин. Төт ол бирбиттен рас алат дактар. Дикенер тутту дикенер угуде кенер даны ден бериндер. Ано бул тагыр кетен жайлалар болду. Ол котталла. Тон жумут нехеректерге кепсете хан тон сүрүнөн жанар курдуктар. Анан главное бүтүн курдук бирин бияка турушу көп. Эми документтун успей деп атана да. Отон дол документ кемер оңолуп атана жык этендик вопростор туран керектерин хеп ке анан же улен жумут эрге бүтүн кытты Керей үлете, бұхары үлете, сүбелеген үлете, именно дұқмыны бұл үріме алан берен оңруқ ие қанады. Сөп, онтан жеті ұлға барар нәхелектер кет. Еті қолы бұрыс оттулар. Хетерен осы баққа жалары біт, етінде тоға үйде түйлі барар. Оттулар болғаны тебілі ұлға барарларын үйе көәм кербіттер, ойыр фонда тұгар. Оның тұқтарын кейін осы баққа жалары біт. Ате, ұлға бар Ойур фонда тыгар көн тақыбыт қайсы олар әлбектер. Оны күджік кәкке ғыларға бұғарылы бақы тұрбұт бұпрос бар. Мен үлілік әлекпеттен емей маны әлбекті көсі әрі тұт, Москва деген кәпсіте жұппыт. Бәйті дақады мандық барын ер әрі дағыны жүгі әбі кәнеттен ұрымын әті Министерство региональное развитие я марит. Дальний Восток, как и нюля ирите. Ровно бы гарлыга, как бы тенке не расформировка лана халбута. Антон, бу жалта ханна бара балай дөрт бут антон министерство экономическое развитие, как бы те. Манна бе правительство тутен правительство чо тргар даны ту круг такар ба просто билген хин мус камсата ген хин лут билген анна сюсет тун бес хайство бар. Фактически, кенен, отуп бе уже документарын оңаттырдылар. Анан бірген жон әрге бәдірі кейден нәхірек земле строителігер уже заявка берен үлелерін хағылықтырын адыр чоқ қанастыр кенен. Бұты әйтенгі бағарылынар қандықты? Тұм қамы қламына қамсада бағамасты бұты. Хеп, это биринг хоютан хоба бутерган бака онлайн сайка кирен кори котенсеп. Бүгүн биека усалдан улухун бахалга Алексей Федотов кылдыттата. Келер сериде акорсио кадири.